Amen. Amen. God is good. All the time. Isicelo zethu kunamba 35 mhlabelele. Betul tahu asal boleh lembutan Bulan April leo pasti kufika kwenda ili tuwe kama lako sonke kwa sinama sasa sapili sisi tukutane ngayo ngena nasi poseze sasa msulube engole yako esabati wakala le sabati kunu msulube na wana na mako hospitali ngaphambi ngalekesh almale ngomoya wakho ukuze ngosabakuthetha yokuthi ufike kufumana indawo zokuhlala msulube manje bakala bonke msulube usikhami umoya wakho engcwele ukuze usulube obuya ngamafeso sibe khona kumkani konke ozabe uzolandela abantu bakho siyabulela ke Nkosi kusivile ngexesha uKristu Nkosi yethu baba amen. Double Simon community come to Jesus Christ. Amen. Our topic for today is Itiba, the 3 T's. So, because of Kela, Ibanda is number 35, Ekana Kobena, Shishima Musofuli.
good? All the time. And all the time. Kumnandi ukuba lapha. It is nice to be here. Indeed, kumnandi ukuba lapha bandla. Iqhawukile imigidi. Sasinda Thixo. Kude kwalapha uThixo nathi. Unyaka osekuthambekeni. Sishiyekelwe zinyanga ezimbalwa kuphela ngo-2026. When we reflect back, uthi xa ujonga, you just count the blessings ngabantu. You just count the blessing. Uyeke yonke nje emini. Ndini apha ke I can testify. Ngiyambona ngosibantu tikhatha. Ngenxa kaYesu. Amen. Ndingatyanga xesha ke bethunana. Sithunyiwe ke ndinayena into engathi nditloliwe ibona nje. Because ndabethe ndifika nomfundisi mhlanje xa bekuxoxwa about into ezothina ngayo stewardship. Bangamotivating istewardship. So bekumele bexoxa bekuthiwa uzokwenza izilot. Ndithi ke mna ke no, andikho mna. Kwi-2 weeks andizobakho. But ndizofika nomfundisi. So xa ke mna ndiyabaleka kanti hayi ndiyazibambisa. Kwathiwa ke sisika sotshona apha eSalazburg. So ke ndiyaqoqa ke andikwazi ke uzawuba kula ngotshomi mama ubana umsebenzi kaThixo ubaleko. So ndilapha ke namhlanje ndizomotivate. Sithunyiwe ke kula department ye-stewardship. Into yobana esitshove prime. Esitshove because kuyabonakala ingathi esixesha lihamba sisiye siphinde ngathi siyadibheyitha endleleni because of we get distracted zizinto zobomi, we get back nemithwalo. So ke ngoku kuye kwathiwa sizovuselela sisonke. So ngaphinde ndibulise ke ngoku ibandla ndivumele ndithi xa ndibulisa molweni isitshwazi sezulu. Ngoba kaloku ndizokhumbuza into yobana sizizwe isitshwazi sezulu. Mhlawumbi uhleli kuloo ndawo mhlawumbi uthi sincede Yesu okanye uthi really besisona isitshwazi. So ndizokuxelela ke namhlanje yobana usiso isitshwazi. Regardless of what. So ndicela ke ufunda ngequote kuqala before ndiqhubeke ne-topic yethu. By the way, i-topic yethu izibunam message noba nizakuphethes. I-stewardship sinabila ndithi, but today we'll be focusing on treatise, that is the stewardship of time, the body temple, treasure and honesty. So sizawuxela kwezo ngongoma zintathu namhlanje. So ndicela ukufunda ke le quote eku-Councils of Stewardship 80. Brother, mqabuzana sofikile ndicela sokumane undinceda ke for utolika apha. Ifundeka ke ngolu hlobo ithi, stewardship is a total lifestyle. Ubugosa, ubomi bebonke. That acknowledges God's ownership of everything. Okuvumayo ukuba uThixo nguye olawulayo yonke into yobomi bethu sephansi kwesandla sakhe. It encompasses how believers manage their time. Iqokolela yonke le into nendlela amakholwa ixesha lawo alisebenzisa ngayo. Nurture their families and bodies. Nendlela aphatha ngayo imizimba yabo kwakunye namasapho abo. Handle financial resources. Nendlela asiphatha ngayo ezemali. And practice everyday honesty. Ngalo lonke ixesha usuku nosuku sizama ukunyaniseka. Kakhulu. Yiyo ke into ethethwa lapha kwi-stewardship, it's a lifestyle. Ngoba ke ndandifika lapha apha eSalata, nanamhlanje kulaa kona ndino-8-year-old, no-2-year-old wamakhwenkwe. Ndibukele. Mos xa ufika ungeliyo uqala uobserve uba ithini into. So ndandiobserva. So abe-observe kwam ndandicemba i-stewardship mama. But I came to realize that I was drawing closer ekufundeni apha eSalata. Ndafunda ndabona into yokubana i-stewardship really, it is a lifestyle. It is a lifestyle. So if ungekayiqondi okanye ungekayazi loo nto into yobana i-stewardship izalata kufike ixesha lokubana uyazi. Ndizokukhumbuza ke namhlanje okanye ndizokuxelela into yobana i-stewardship it's a lifestyle. Because si-broad nje
about everything so I came to realize, so nobody yonke le nto ndizayishwaqa apha, but izinto ezimnandi zicingayo into yobana ezibalulekile funeka sizibambile yinto yobana uyazi into yobana God owns everything. Okwesibini, you are responsible. You are responsible for whatever God has entrusted us with. So zinto zazo zinto ke ziziqondayo ubana ngezona nto noba kuzange ngenye apha enzethekithethi, but ezi zithuke ezona zona measures efuneke sizazile apha kobuKristu. Moving forward ke ndithe sithetha sizawugxila kwiingozi ezintathu. The first one is stewardship of time in the family. Ndithe xa ndijonga ke stewardship of time iminisha into yokubana treating every 24 hour of the yakho as a sacred gift from God, balancing faithful devotion to God, unqula uThixo ngenene nangenyaniso, uzinike ixesha naturally, unqule wenza ubudlelwane nosapho ekhaya. Okwesibini, uzinike ixesha to rest. So stewardship of time with the family, you need to have that rest. So there are core principles that get engaged and bananas or application. The first one, before we come with this information that I have, let us read Ephesians. Chapter 5, verse 15 and 16. Ephesians 5, verse 15 to 16. Khangelani ngoku ukuba ningathini na ukuze kutokiseke ukuhamba kwenu, ningabi njengabaswele bulumko, yibani njengezilumko, nizongela ixesha eli ngokuba le mihla ayindawo. Because apha singesini ifundeka ngohlobo ithi apha kulo lena yam inguqulelo zithu ezikolo ziphethe lena eyokuqala ithi be careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. I also like this one version, I think King James, it is, see then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. At verse 16, redeeming the time because days are evil. So Paul Appa is warning us. This is a warning, we are to act carefully and with prudence. See, avoid the risk of working carelessly. So we are to walk with diligence. So, see, we are warning about Paul. The part here it's about buying back the opportunity from being lost. If I comment, it defines this as the treating time as precious talent led by God. Most we know that if it is irretrievable. As far as so, that is why we warn each other that we need to moments for holy purposes. Okay, let me just read it from the beginning. It lost time cannot be found, but believers must buy back their remaining moments for holy purposes. As Paul is a letter up, this is an agent call in the Balatina. Every moment starts with the account. Energy White councils I think on Christ object lessons, which are regards time as precious. She says time is not ours.
to trifle away or spend on selfish pleasures. Time is not ours to trifle away ixesha eli ayisile lethu ukuba sidlale ngalo or spend selfish pleasures. okokuba okanye silisebenzise kwizinto ezizakwanelisa umna. Every moment should be utilized to overcome defects. Ixesha umzuzu nomzuzu ufuneka siwusebenzise ukuze sikwazi ukujonga izinto ezinyanisekileyo. Transform characters. Kutshintsho okanye sitshintshe okanye sizame ukutshintsha izimilo zethu. And become sons and daughters of God. Sibe nokwazi uba ngabantwana okanye unyana kunye neentombi zikaThixo. So this is what this verse is ngoyifunda so funeke siliqale ixesha. Ixesha ke ixesha esispendayo with family libalekile ngohlobo lobana we are need to lobana sazi lobana uThixo owns everything sinshilo nje. So we need to know that God owns time. We need to prioritize daily worship. Dedicate ixesha for thina nabantwana bethu ezindlini. Sifunda, sithandaza. Another point efuneke siyiqale is to keep the Sabbath. Sinikiwe from the beginning into yobana ile nto isabatha lusuku oluholy that we need to take care of. Spend the holy hours with God. As Vas and Sheila, we need to invest family board, spend quality time, listening, laughing, and supporting one another. We need to model. Sibafundisa abantwana bethu. Sisebe umzekelo. U-Ellen G. White ngakhona phayana ku-Christ Object Lesson uyathetha about parents teaching their children. On page 345. What the parents should teach their children the value of right use of time. Let us begin. Apha ke sifundiswa ixabiso lokuphatha ixesha. Parents should teach their children the value of right use of time. Abazali kufuneka bafundise abantwana ngokuxabiseka kwexesha. Teach them that to do something which will honor God. Bebafundisa izinto abazathi xa bezenza ibe zizinto ezizawuzukisa uThixo. And bless humanity. Nezinto eziza kuzisa intsikelelo kwabanye abantu. Even in their early years, they can be missionaries of God. Bebafundisa ukuba kwakweli xesha besebancinanana banako uba ngabasebenzi abasebenzela uThixo. The parents cannot commit a greater sin than to allow their children to have nothing to do. Parents cannot commit a greater sin than to allow their children to have nothing to do. Asikho isono esikhulu abazali abanokusenza ingesiso sokuba bafundisa abantwana ukungenzi into. So it is very important to sibafundisa abantwana bethu through example on how to manage work, rest and service responsibly. Ingxaki ke kulo kwesipecial ama-2K into yobana sifundisa ukufundisa ingxaki kakhulu ngoba amaxesha uthetha umntana kwi-earpods faka i-earpods uyathetha wena kanti uthetha kwi-earpods uthi ufundisa umntana uzivalele ngolini so inida ukuthandaza inida ukuthandazela iphathi because akululanga abazali akululanga nathi ke bazali siye sibafekethisa abantwana singabafundisi ungazibhaqe ke usentweni uthi usathi kanti umntana hayi akafundanga so those unayo nomntu oncedisayo endlini but ke apha siyakhuthazwa
into yokubana mfundise umntana apha endlini. Sewunayo into oncedisayo but abantwana mabafunde bazazi ii-duties apha endlini. Iikawusi umntana azazi uba ziyavaswa, umntana azazi uba mhlawumbi ziyapolishwa njalo njalo. Ndingatyanga xesha ke. So ile nto ke we need ii-ways, practical ways to manage ixesha apha endlini is to plan our daily routines, schedule internal blocks of time for meals, chores, resting together, pray and have devotion together. And also we need to limit digital distractions. We need to reduce time for phone social media. That's still ixesha. Because yes, we are living in a digital time. Apho izinto nje ziyalenguka ukubona ukuthi ngokucima siyahlala ezifemeni but umntana ubhizi sihlele efowunini zokuhlele efowunini njalo njalo. So we need to limit elo xesha elo but have i-time ixesha apho sihlale together. Umfuthu uphoso ke weke wathetha something yobana funeka si-practice ne-habit loo nto leyo yobana ukwe ifowuni ezi zingabikho kwalapha around ukuze sizohlala ke sijongana apha emehlweni ukuyibona loo nto. So ndayithatha ke nam ndayigcina qoba something nyhani we need to practice apha endlini into yokubana iifowuni ezi siziphele zingabikho ne-TV le ikicini yokuhlala ukuthi xa sijongana emehlweni sibuzane into yobana ibinjani imini njalo njalo. So these are the things that will assist us into yokubana simanage ixesha effectively. And also serving together is another way to manage family time, like be involved in the community as well. Moving forward, ke point yesibini nje usithetha ngexesha ngoku efamilini. Ipoint yesibini ke endiphetheyo the body temple. The body temple ke iqulathe a divine dwelling. Apho we recognize the physical body as a temple of the Holy Spirit. According to verse ke incwadi ye 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. We need to treat ourselves, our bodies as the temple of the Holy Spirit. And then in terms of health principles, we are to practice temperance. We need to balance this job. It is very important. And also we need to have adequate rest. Especially abantu abangomama. Abantu abangomama abahleli nje umuntu sengaphilanga bathi ufuna ukuthi make sure ba indlu yami funeka kube mthanyana ukuthi funeka yonke into spotless. So ke ngoku sifuna siba yini ekubetho ke usahleli ubhizi uyaguqula loo nto eguqula indlu. So we are being encouraged that we need to manage rest as well. We have irregular exercises as well, like join gym or something. And also avoid harmful substances such as drugs. Yes, put us ago 1 Corinthians as well, chapter 10, verse 31. Whatever you drink or whatever you eat, do it for the glory of God. Holistic wellness. Before the temple, the body temple, understanding that physical vitality directly impacts mental clarity, spiritual responsiveness, and capacity to serve. We are to manage our minds, our bodies. According to John chapter 1, verse 2, who speak about being in good health as it goes well with the soul. So we need to manage both the health and the soul. And then Proverbs, joyful is good medicine, but crushed spirit dries up the bones. Okay, now we are going to the third one, the treasure and honest. The men are bad the famous lab so much part, but again now the more and also say Gobezela is tattoo. The 2 points that the message is to know that God owns everything, and also you must know that you are responsible. I'll be speaking about the last T, which is tithe and honesty. My
text is based on Malachi 3, verse 8 and verse 10. So Malachi 3, verse 8, it says, "Will man rob God?" Now, ukuyisa kweshumi is a challenge to people because umuntu ucinga, hey, imali zami, hey, ndinetyala elithile, ndinento ethile, hey, ii-expenses zami are more than my income. So then umuntu ingqondo yakhe ayithi because kaThixo sikaThixo kuqala, and then so it's basically about that. And then I read a story. It's in English, so okay, bear with me. There's a pastor that was assigned to a church that was struggling spiritually. Ukhona umuntu ke owayeyayeliswe nebandla owayestruggle spiritually. The attendance was low, the congregation was divided, and the preaching felt like speaking to an empty room. Abantu babeattenda ke babembalwa nebandla lahlukile kubili. Despite the pastor's efforts, home visits, prayers for members, Bible studies, and encouragement, Uthi umfundisi ke nangona ezamile ukundwendwela abantu ebafundisa iBhayibhile bakhuthaza ngokwasemoyeni nawe ayizange incede leyo. nothing seemed to change, leading him into despair and tears before God. Kwabonakala engathi akho nto zitshintshayo, loo nto yambangela okokuba kubekho iinyembezi emehlweni akhe phambi koThixo. The turning point came through a prayer. He cried out to God, admitting that he feels lost and ready to give up. Wathi ke emthandazweni walila ethetha kunye noThixo esithi naye usele eza kunikezela. Afterwards, he felt strongly promoted to review the church's treasury reports. Emveni koko wava kukho utshintsho wakho into ethi makake ajonge enze review apha kwiimali zenkonzo. Upon investigation, books within the treasurer Xa ejonga ke ephanda apha kwiincwadi zezimali apha enkonzweni eziphethwe ngunondyebo, he uncovered a serious problem. Both elders of the church, alongside with key leaders, had been unfaithful in paying tithes and offerings. wabona ukuba heyi ikhona ingxaki, abantu abaninzi abathembakalanga ukubuyisa ishumi, kwakunye ke le nto iquka kwakunye neenkokheli ezi zebandla. Even more troubling, he discovered that the church treasurer herself has been taking money from the funds for personal use. Wathi apha ephando lwakhe wabona okokuba nonondyebo ebezithathela apha ezama ke ukulungisa izinto ezizezakhe bezithathela apha engxoweni yebandla. Rather than comforting the issue harshly, the pastor decided on a lovely approach. Nawo akayibhengeza ke le nto umfundisi kodwa wakhetha indlela apha ezulileyo yokudila nale meko. The pastor prayed, he spoke to the individuals, Wathandaza umfundisi ke wathetha nomntu ngamnye okanye ilungu ngalinye lebandla. preaching on the importance on drawing closer to Christ and restoring faithfulness in giving. Eshumayela okanye ifundisa ngento yokokuba abantu bathembeke kuKristu kuqala, and then ke ngoku nento yokuba bathembeke ekunikeleni. Members returned to faithful tithing and offerings. Amalungu ke aye abuyela ekuthembekaleni kuyisishumi kwakunye neminikelo. The congregation experienced renewed spiritual blessings. Members became motivated to share their Nebandla faith. nalo lakhuthazeka ngokwasemoyeni, namalungu aqalisa ukwabelana nabantu ngoKristu. Within several months, 40 members were baptized in the church. Kungephina nje iinyanga ezimbalwa amalungu ama-40 or 14 amalungu angamashumi-4 awungezeleleka apha ebandleni. In conclusion, both spiritual life and financial health of the church improved. Xa siqukumbela ke le nto le ubomi bamaKristu banyuka ngobomi bobuKristu nasezimalini bandla laqhuba kakuhle. To close, Jizalkunda Malachi 3 verse 10 that says, bring your whole tithe to the storehouse, that ye may have food in my house. Test me in this, says the Lord, and see what I will throw open into the floodgates of heaven, and to pour out so much blessings that
there will be no more room left to store it. Ukuvala ke le nto bengithetha, ukubuyisa ishumi inikelo ibalulekile because inika wena insidelelo. Even though kuba nzima ke in our daily lives, there's debts, amatyala kukhona impilo, but ukubuyisa ishumi sikaThixo sibalulekile. Amen. Ithi ngibana baba usapolo no sister Mboya. Amen. I've heard a lot. Yeah. Heard a lot. He's to share that when my listeners sister Mboya Chilo, at least if it has an offering, we have to give to God no matter what. But mostly we have to take care of ourselves. As Queen find law. It's about keep the morning watch, do my honest part, care for my body. That's the part I'm looking for. Care for my body. Yes. Because each generation here to about 2000 says children. Yeah. I can corrupt by influenced by social media. Whereas in drugs, it's ruining our bodies. But the matter that you go, I hope God is gonna take us away from Izondo so that we could be about Him. So before the valley, I just want to go and get in the famous churches in Pakistan. I'm just going to read from the book of John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world that He gave His one only Son, to die on the cross for us, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." His thoughts are eating. Kuba wenjenje uthixo kuthanda kwabena bathi uthi wathambunya nawe kokuphela kokuzayo kuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali oko kube naphakade. Amen. I hope you lifudumale ke ngomnzo because we do want to shoot it. Yeah. Good. Moving forward, I was going to ask you number 133. Sicele utata utata lambe asivalele ngomthandazo. Yeah.
Malesolukileyo siza phambi kwakho sizelwe ngumbulelo ngokusithwala usigcina ezindleleni sizokufika endlini yakho yesikhumbo singabaphilileyo. Sikelela Thixo namandla abantwana bakho abasezindleleni bakhusele kwiingozi eziqubulisayo Thixo namandla bafike bengabaphilileyo endlini yakho yesikhumbo. Sibulela ngabantwana bakho abathe ithuba lokuba balungise ukuze bazokondla ibandla lakho. May you help them to grow in their experience yokuhamba kunye nawe amaxesha onke vomikhosi ube nabo kwi-challenges abadibana kunye nazo. Sicela Thixo namandla okokuba uboyisela iintswelo zabo, may you provide for them. Sikelela ibandla lakho Thixo namandla as we are about to continue kunye neenkqubo ezilandelayo. Abantwana bakho abaza kuthabatha inxaxheba kwiinkqubo eziza kulandela, sicela yevomikhosi okokuba ube nabo ubasikelele uhlale encameni yolwimi labo konke kwenziwayo kunika uzuko kunye nembeko egameni lakho. Ezi zinto zonke sizicela egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Ndizisa nje isaziso esikhawulezileyo about i-ablutions facilities zethu. Akho manzi apha kule area, so ngenxa yaloo nto ke ngoku isibangela okokuba sibe ne-challenge apha, but ikhona i-provision eyenziweyo ngabadikoni bawafakile amanzi kweli cala, especially kweli cala lomama kakhulu. Besicela ke amanzi siwasebenzise wisely, mhlawumbi besinokuthi number 1 kakhulu xa sisiya kwela cala, and mhlawumbi wisely mandike kolo. Yeah, singvile. God is good. And all the time. God is good. Must stimulate us, Father.
Nkosi enkulu wezulu nomhlaba sicela ukukha umuncane phakathi kwethu ukuze ilizwi lakho ngalentsasa libe yinsikelo ngombethu weyesu mfweni wethu. Amen. Mali polisi bandla kama kaSifweni wethu. Amen. Ixesha ke selishile bekumele ngibona pastor nende uthetha so sisemva kulo ixesha. Nikwe itopic ethi am I my brother's keeper? Ingaba ngumgcini omzalwane wam na? Sawuphela lo mbuzo ke kule mizuzu emifutshane. Ngexesha kusweleka umama wenkosikazi nditransporta abanye befamily ukhona ubhuti Sipho uhlala somewhere this side. Xa sidlula apha athi nandikhonza apha ke kule nkonzo yaseViplus. Mrayibhe wayeso ndikhonza eViplus uthi ngexesha ndikhonza eViplus ndati unemployed. Akho nto endihlupha njengoba ndidinga utata wethu ufike umnikelo ndimdlulise ngoba andinanto epokothweni. Uthi bakhona abazalwane abazamayo bafanele bandinike imali bandibeke naleyo ibe sihlungu. Kwafika amadoda afana nam aqele njengam asepostini andixela ngepostini inkqubo yayo ndaqonda uba indawo enzawuba comfortable kuyo enabantu abafana nam nabakwazi ukundivizithela kule meko yam usepostini. Ngoku ke ndishile inkonzo sesabatha iminyaka ndikhonza epostini. Akho nempunde yasesabatha eyakhe yandilandela after ndidikile. Namhlanje ke he is an active member yasepostini, the Old Apostolic Church. Ngena yesitya somnikelo. Sikunye bantu abantu elikholweni abashukunyiswa at times zizinto ezinkulu, abanye zizinto ezincinci. Masifunde nje ivesi kofuna siqele ngenxa ixesha ke. Incwadi yeGenesis chapter 4 verse 9. Genesis chapter 4 verse 9. And the Lord said unto Cain, where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? I believe yes is suga absal umlamo sebali. uKayini umbulele ngokwakhe uAbel. Xa uThixo confront embuza ukusa kwenu, uyabuza uba ingaba ngimna umgcini omntakwethu yini na? Sawuhlasibuka ke kulo mbuzo kaKayini, am I my brother's keeper? Bakhona abantu osibazi, you know, xa ufunda iBhayibhile uMatthew uzomzo umandi okanye umbi andiyazi zawuthi njani na. Uthi mfundisi ugena wena ufunda ke ngade nasibendimenda umnyoko ngenxa yakho iyajika-jika yakho. Uthi uba uza enkonzweni ngala masayifana ixesha lethu babesuka bazobeka kumnikelo. Uthi ukuba uphethe umnikelo usangaphambili uthi qatha nankwa umzalo wam elingavani naye. Ithi iBhayibhile ima apha ujike uye kumzalwane wakho nilungise umcimbi wenu. Na ugqiba ukulungisa umcimbi wenu uze unenhliziyo enhle uzobeka apha umnikelo wakho. Axela uthi Isaya 8:2 athi le minikelo ndinika yona lezi zishumi sisisiqalekiso kum ngoba yefuna resolve issues. There are many people esibawudileyo esibamoshileyo esibabulala enkonzweni kodwa sinesibindi sokuvasana inyawo. Sinesibindi sokuthendeleka.
Sifuna uba regular kwisishumi, yet we know there's an issue between me and my brother. Athi izoba uYohane, athi abanye bethu ba-murderers ngoba abanye abantu sibabulele ngokwasemoyeni. And abanye abantu aba bayishile inkonzo kaThixo bezi-victims zethu, sifana nje noKhayini, sonwabile enkonzweni, yet your brother is not here. So the aim of this morning, whilst ibandla lase-4 plus lizawuphuma liyobabiza ngaphandle esixekweni libazise ngaphakathi, masiqiniseke i-exit door is closed. Akuzusinceda ukuvangela sishumayele sinike ingxelo. Yilo ingxelo yethu andikayiva ke phofu, ingxelo yabantu bamkileyo enkonzweni. Xa kuphela unyaka sikwi-symposium, kwi-camp meeting, sibalise ngamalungu angenileyo namalungu abhaptizeshweyo, asitsho mangaphi amalungu asishiyileyo. So yimvuselo kuye namhlanje ke ukuba thina sazi ukuthi I am my brother's keeper. Ndisathe nani mos, andikumbanga mos. Nangu Ellen White, kula the testimonies for the church, volume 1, page 114. Vena, so what's going on? Bana bazindulika. Ulanduna uyafota. La kuthiwa ke uzayitolika ufota zawumanza manje awuniyeka ngizawumaba la kuvela ikamereni. Hayi. Kaloku uyatolika fanele kube tsambo mshumayeli. Ukenwathi uboniswa ke nombono wabonayo. Uthi said the angel. Sathi isithunywa Bekuzela mbuzo ke emana brothers keeper nawo uphendule ngosi nguye. Ye thou art thy brother's keeper. ungumgcini womzalwane wakho, kutsho isithunywa. Question is, am I my brother's keeper? Umbuzo uthi ingaba ndingumgcini womzalwane wam na? The short answer is Eqinisekileyo impendulo ithi yes, you are your brother's keeper. ewe, eneneni ungumgcini womzalwane wakho. She moves on to say, Aqhubeke ke asithi thou should have a watchful care for thy brother. bekufanele okokuba umjongile wamnaka umzalwane wakho. Be interested in his welfare. Ube nomdla kwindlela aphila ngayo. Now I checked the dictionary, the word welfare. Ndikhe ndakhangela eli gama lithi indlela The yokuphila. author therefore says, Umbhali uthi be interested in your brother's health. yiba nomdla okokuba injani impilo yomzalwane wakho. His comfort, Ukutantamiseka kwakhe, his happiness uvuyo lwakhe and safety. kunye nenkuseleko yakhe, And cherish a kind, loving spirit towards him. uze ube nobubele nothando ngakuye. That's the last part endithandayo. Nathi ke yokugqibela, Uthi press together tyhalani, tyhobozani and kunye, press together tyhobozani elutshabeni with your kunye brother. nomzalwane wakho. Now, nansi impendulo eclear. Bazamka silapha nje, asikho lapha ukuze sijonge kuphela intswelo zabazalwane bethu spiritually. Uthi uDaddy White, thou should have a watchful care for thy brother, be interested in his welfare. Kuyama apha uNondyebo, inkosikazi ndibambe incokola nomnye efowunini, into eyayiqhubekisayo kwenye inkonzo, uyonyulwa apha enkonzweni. Mosela kaphambili sirun ibhizinesi, ndandisanda uyeka emsebenzi nam ngelaa xesha ayikanti kakho ibhizinesi. Uyonyulwa ke wathi omnye xa sonyulwa abe Nondyebo, wathi omnye heyi awunawuze uthathe umntu unemployed umbeka abe Nondyebo, uyambenzela umntu atye loo mali. Now she was hurt for those words, by those words, ngoba zangabe mali yamntu. Mara emhlupha ngamandla
no never bothered to check our welfare after ningasaphangile. So we spend time ukujonga abantu kuphela kwi-spiritual matters. Abanye bethu kuba sifunda kule Bible sithi ayingabo bonke thina le verse angabonke abanyelweyo thina verse bikanele andifunde. Okay, kodwa ke ikhona lena ithi uba uhambile ibe ngowethu. Uba uhambile lo ibe ngowethu. So if ubuzile waphuma, it is a sign ungwala. We don't even bother to understand what ukhutshwe. So what you about must not bothered the happiness yomzalo wakho. Uhleli nje bekozweni wombona ubuso bakhe buchintshile namhlanje. Bodwa uyombuza ndale Nkosi kwenzeka ntoni namhlanje. Ngoba we are our brothers keeper. Uthi ngebhala uYakobi kwincwadi yakhe chapter 1 verse 27. James 1 verse 27. Uthi pure and undefiled religion before God and the Father is this. Umulo olungadibukekanga phambi kukaThixo nobawo lulo olu. To visit orphans Ukuvelela inkedama and the widows in their affliction, nabahlolokazi ekuncikevekeni kwabo, and to keep oneself unspotted from the world. uzigcine ungenabala ehlabathini. So unqulo oluyinene, nase unqulo oluyinene as amalungu ebandla ithi ukukhathalela inkedama. Ukuqiniseka ba abahlolokazi nabahlolo bayakhathalelwa kwimbandezelo abajongene kunye nazo. Lo mbuzo ke ungale straight kwibandla lapha FA plus. How often do you do your church work? Nike nivule incwadi leye bandla. Nike nijonge manungaphi amalungu esinawo ebandleni. How often do you do church work? When you bandla inake nakonza kulo, that the first thing we need to do ukucheckisha kwa incwadi mangaphi amalungu asencwadini namalungu ahlela kwesituweni. Bothuka xa kunabantu ababhubha 10 years back kodwa basezincwadini. Lizidlanti bantu baqaniwa kwi-session amalungu ebandla ayi-300 ingenzeka ngo-300 kusahlela ababhubhileyo kwezincwadini. Ayiklinwa church. Sibuye manje i-stock taking sebandla siyenziwa regular. So as William Bark uvangeli mangaphi amasoja esinawo enkonzweni. Kula masoja sinawo enkonzweni mangaphi awunet. So you need to check how often you check church road. When last did you do it? Senipende baliyenzi. When you do church road, what is the purpose? In the church road, what did you discover? And what is your action plan as the church to deal with such? Amalungu kumele ayakhathalelwa amalungu bani. Kunabantu ababhaptizwa kule nkonzo possible abasekho nobakho kule nkonzo. Now siwakhathalela njani amalungu? Ngaphandle kwalomcimbi ke bengifundile kuDadewethu White. I will come ngenxa yexesha nexesha esikhule ngalo
elisenze sibe where we are today. And I believe the strategies Samaxeko Aingamaqaba was working effectively and better than our strategies. Lamaxeko phakathi kwendlela zokugcina abantu ebonkozweni belise Kapa ngicobona nomfundisi uJakavula last week kwi-program esenziwa enkonzweni yabantwana ndithi kuye kufundisa what paid me kule panel yabantwana ngaphambili umphathi xa introduce isipila ngasinye uthi ndicela uphakame nomama wakho phakama nomama wakho ndithi futhi bendileyo baphi odata babantwana abanye basekonzweni odata uthi ke which I'm saying to you because it was working there uthi no black ngexesha lethu ebezawuthi la mntana uzawupresenta uphume i-delegates enkonzweni siye kwela khaya umntana khonza yedwa uthiwe siyanimema ngesabatha anifuni uzobona umntana wenu eperforma enkonzweni luze olwasapho luzobukela umntana eperforma enkonzweni ahlangane nabantu banobele apha enkonzweni a-invite la tata next week enkonzweni umbone sephela elilungu sawina eBhofolo ikhaya lakwaGonzana abantwana baze enkonzweni bezokucuba sagqiba silibandla sizawuvizithela utata siyombulela kuba ekwazi ukusithemba as the church asinika abantwana engasazi kuba uGonzana ubhubhe engu-Adventist. Ikunanje umbulelo sikunye manje okwesibili ubuchule balamaxhego ebekhathalele imvakalelo yelungu labo. I will not be popular to only give you class about this thing. I was not part of your decision at that time, but I want to sensitize you about it. Ilungu lawubhujelwa ibandla bebeyivulela inkonzo even if akakhonzi. And that's the politics why you don't allow people to come to church. I don't know. I'm not addressing that. But I'm showing you the strategies that we were using as a bantu. Singoba apha umnyalo izizukulwana kamama uMaklani. Uthi omnye umzalwane nje besempilweni uthe Black inkosikazi iswelekelwe ngubrother wayo before. Ndafuna ukufuza ukhahlana. Uba ubrother wenkosikazi uswelekile apha endakakhonzi. Uthe mfuthi ukhahlanyelele ukuthi sawe kwethu. Uthi on daily basis ibandla laseBhofolo belikwela khaya. On Sunday incwabo la unta ungakhonziyo wangcotshele enkonzweni. Uthi to a point that the whole family now are Adventists. Because we cared for our member. So some of the things that we're doing, they may repel the same members. See what you imagine? And church have been shows us politics around this issue. But it's one issue that the church I wish to revisit. Because it's wounding and foolish is about because Inkonzo has closed the door. Hence I'm asking, do we sit down and audit our members? Abanga said call your I am my brother's keeper. And God's name was full time. I'm a part-time. Whenever I come to this church, I ask about the bone. I'm going to see you chat. Usiya usweka bi ngokudutshuma. Maxa ngayiboni la ntwana it bothers me. Who else is bothered than one? And what do we do about his welfare? Utata wayo ebeyoyile izola ekho is no more. Now ngubani o step in to be a father of that boy. So we're not here only to go to Martin. We need to know umzane wami utyando na. Zengena funa incwadi kayibona uthi uyakubi
chapter 1 ngesabatha sawuncuma sibakhe sibukane enkonzweni ndithi xa ndohlukana novena ndithi mntakavena uyonwabele ilunch yakho ngelo xesha ndazi ngoba unayo ilunch. So the challenge we are bringing enkonzweni this Sabbath ukuthi we need to know you are your brother's keeper. Zazi intswelo zikamzalwane wakho za spiritual neentswelo zakhe za physical. Before the party, I just give you lessons in Asfano when I was the leader as a technical. Ufika this time, undibuza ngelwana yomfundisi efunda nathi. But if you want, ndidayiso. Chip, usiwa baba bana bani. Baba kulomntana ke lobethi ngayo oGonsani. Ngaba basenkonzweni, bengabakukonza nguye wasenkonzweni usita wakhe. Ungahlala bakubabisi. Sabulela abazali bakhe. Bazongena enkonzweni naye abantwana. Amen. So I'm talking about something that I know is effective. Now as the church, when we use those simple tools, we can see le nkonzo ikhula. Now we will balike. Umfuso phapha ke. Ubuza lelwana. Idanga mfundisi ayahamba. Dithi niwelelwana. Lelwana ubunyana kamfundisi. Incwabeleni into yevangeli. Ngumthwalo wami ukufumana every Sabbath manje ndivuka. Ndihambe ndiyokukhangela lelwana ba-EP ukuze enkonzweni. Now it's enough. Uthi kum, you know Blake, njengoba kuwe usithi it is enough. I wish what young people can listen to this. Njengoba kuwe usithi it is enough. Uthi friends zalantwana ezincilayo sizayoyinkqonkqozela. Sifike ile zilisakulinda ahambe bayokuvasa anxibe whatever zayinxiba iphele i-hour bemlindile ukuze bamke naye eyonxiba. Why is thina wa impatient? The world is patient. Yes. Okay, yes. The little mistakes abazenzayo thina we rule them out, ngaphandle they embrace them. So we need to know that you are your brother's keeper. In closing, I am who I am because some members of the church were invested in my life. Yes. Yes. Currently, I am wearing a size 5. But there was a time when I was wearing size 7. Ngoba ubhuti mpembeni wathi mina ngasihlangu wathi isihlangu sami size 7 ukuze ndikwazi ukuze enkonzweni ndibe isihlangu njalo. There was a time ngena share ezenkonzweni maruthembelani Siyoni ebenginika ishirt yakhe ukuze ngincebe ezenkonzweni. Yes. There was a time ngena suit uba umali wayinika isuit yakhe ngincebe ezenkonzweni. There was a time ngena tie uba umncono andinike itie yakhe. And today I stand here in a contribution of people in the church who were my keeper. Hey. And the question is, who are you interested in this church? Now, go to your public again, the last part. I'm going to come back. Long conference. I'm saying the mass who conference in ndiyazazi ikona zabantu ndabazosibhudla kule kona ungena kwami nje ukona basibhudla mayithuthezele absence yomuntu enkonzweni. Amen. Sikunye bathi sukuvuyiswa ungamboni uzadla enkonzweni. Bother yourself uyomkhangela ba utheni engekho apha enkonzweni. Oh nyani man vale yayi 20th yayi 21st no it was the 22nd of December go 2024 when nana ne boys zasekapa sasi driver sisiya eKomani siyokhupha isutwini unyana ka brother Mbebe uadvocate Mbebe owaswele kaXesha COVID wathi kuba Mbebe abafana basekapa umadolwane and others ba pledge ngcwabeni senze umncwabe eKomani umama lamfana ingekhawini kozini but nangona unyana wakho engekho umntana wakhe we will make sure whatever he was receiving from his father, he will get in his absence.
Hey, Nkosi yami. uThembeka simncwabe I think ngo-2020 kodwa ngo-2024 besiyokolusa intwana yakhe. Amen. Sizi-friends of Thembeka. Something impahla sizi-friends of Thembeka. We make sure esikolweni sizi-friends of Thembeka. Ngoba we are our brothers keeper. Nkosi nisikeza. Manje masiyibulele umdala uBlake. Mhlawumbe uyaqaphelele ukuba ziyindini events ezizakwenzeka ezinkulu apha ebandleni kulo nyaka. Enye yazo sizakuba nelinge. That is why abefundisi kunye ne-leadership bechuze okokuba ngale mini yanamhlanje kuzokulungiswa ibandla for uvangeli. Sithandile ke le nkqubo yakusasa nje phambi kokokuba sibe kanti siyaphuma masilunge thina ngaphakathi. So le nkqubo iyaqhuba ke imini yonke and we are invited into yokuba sibe lapha. Umdala uBlake kunye nomdala uDick bazaba kunye nathi emva kwemini. So wonke umuntu okhoyo namhlanje olapha kusasa siyacela ukuba sibe khona emva kwemini ukuze sizokulungiswa silibandla sonke for uvangeli. Kwesi sithuba ke bandla ndizawucela ukuba siphakameni kwindawo esikuso size sithandazele. Mbalusulungileyo kwakhona siza phambi kwakho siyakubulela ngokudala uBlake ngamava Thixo namandla athe wawasherisha kunye nebandla. Ininzi yovoma inkosi into omphathise yona sengayovoma inkosi ubahlala uthi ezinhliziyweni uvula amagumbi engqondo zethu ukube nathi sazi okokuba silapha nje senzelwa inxeba. Silapha ngenxa yenxeba eyaboniswa ukuthi ngabantu. Silapha Thixo namandla ngenxa yabantu abasikhathalelayo. Sengayovoma inkosi singangayilibali yonke impatho yakho enhle ebomini bethu. Sikelela Thixo namandla umdala umsikelele kunye nendlu yakhe yonke into ayichukumisayo ibe nempumelelo. Umgcine ngamaxesha onke abe ngumjelo wendaba ezilungileyo. Sicela yevoma inkosi xa siza kungena kwenye inkqubo silibandla kunye nomfundisi sicela ukuba ulungise yevoma inkosi inhliziyo zethu. Ulungise Thixo namandla abantwana abazakuziswa kuwe. Sengikamva labo yevoma inkosi lingaqhakaza. Sengayevoma inkosi yonke imingeni abayakujongana kunye nabo ungaboyisela abantwana bazakuziswa kuwe ngokuba akukho nanye into kunye nomuntu ewakhe waziswa kuwe wabuya eyimpula kalujaca. Sicela Thixo namandla ubancede ubasikelele zonke izinto sizicela egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Yeah.
78 to the 61. 78 to the 61. Funane aba lahlekileyo anuseni ngenxeba yakhe babeni amazwi awe Nkosi abatizani onke namhla God is good. And all the time. Ndicela nje into encinci, ndicela bonke abazali kwakunye nabantwana abazokwenza i-ordination ngeli xesha basondele bahlale kwengca. Abazali nabantwana bahlale kwengca. Esikaboni. Inspiration yebhizi ngezobhisi. Nkosi. Ngibani unathi naye? Uyayimama, ikayimama ibhizi. Number 61. Ngakumilo Yesu inkosi. Oh,
esiphendulweni siyabingelela inkosi ngothando lwakho sinakho ukuthanda ngoziphelele exesha chaza kusifumane zaziso sicangele ukuthi lapho siphekwa sindlela indlela ezomanana namandla kufuneka sibenzile soqala ngeze-district izaziso i-senior citizen meeting ngomso ngo-11 apha i-Fairplus Church kuthiwa-ke amatikiti e-concert azabe ephuma nokuphuma nawo ngomso so kuyakhuthazwa into yoba abantu babe khona. I-committee yethu iyaqala nge-8 kwi-14 kaNovemba. Amabandla amakhulu i-contributions zawo i-6.5, amabandla amancinci i-4.5. Amen. Amen. And then Inter-District Education Day, organized by Cape Conference in collaboration with the SAU. Sabe sidibanela khona eSwaleful Hall lesabatizayo ngo-29 amabandla azawuvalwa sabe sonke sise-Swaleful Hall. And then i-IT yase-New Bright siyafundiswa bakhona singayilibali ukuzama into yoba sizamekisana nesikolo. Okunye nge-5 kaSeptemba i-Youth Spiritual Mission Commitment Day izobe ise-Salt Bay Church. Kufunwa ulutsha phayana kwaye kuyacelwa ulutsha lunxibe i-uniform uClass A. Okunye Family Ministries together this week nge-5 to 10 kaSeptemba nge-12 kodutyanelwa eThembelihle Church. Kwezalapha ekhaya i-business meeting namhlanje i-business meeting namhlanje fakutshonelanga ngo-5. Siyacelwa sonke singamalungu ebandla into yoba sibe khona ukuzama ukugqibezela imicimbi yebandla. Ikhaya lakwaMashalaba siyafundula bezingcwaba. Ikhaya lakwaMashalaba liyabulela kakhulu ngenkxaso yebandla xa bebeka unyana wabo. Okunye umama uMende uphumile esibhedlele. Amen. Iyabulela kakhulu uphumile zona. And then okugqibela ndineleta esuka eMzamotho Church. IMzamotho icela umama uDavashe namhlanje i-afternoon into yoba ayokuba nabo eMzamotho Church. Siyakhona i-service request yaseMzamotho lena icela umama uDavashe uyaphakamisa ke into yoba esi sicelo sisamkele unikele umntana. Siyayazi ubana sinenkonzo yethu emfutshane esiyenzayo yokubonisa ii-pledges silungiselele i-meeting. Yaphela inyanga kwabe-25 kwevisa ngokusilungisela apho ipheleleyo sizawufumela ingoma yokunanka abantu abalungileyo baze phambili